Ya Syekhana Syekh Abu Mudi. Kini saatnya kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhana Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dan kadang-kadang geupeutoe droe lé raja akan sidroe lamiet geuh, dan hana geuteugah lé raja akan lamiet daripada masuk keupadanya raja, kon kareuna cok manfaat deungon nyang lamiet, dan kon kareuna istinjad, kon untuk geucok manfaat dan kon untuk geuyue khadam droe, tetapi karena keadaan hamba pada dirinya itu disifatkan daripada akhlak-akhlak yang ridha Allah dan perkara yang terpuji dengan barang yang layak dengannya barang oleh bahwa ada hamba itu dekat daripada hadrat raja. Wafiran, menyempurnakan bagi haddi min qurbihi, bagi jatah daripada dekatnya raja. Manfaat hana, geuyue khidmat droe pih hana, cuma na sifeuet nyang cukup göt. Perkara-perkara nyang terpuji na bak ureuëng nyan, nyang deungon na sifeuet-sifeuet nyan layaklah hamba nyan bunoe toe deungon raja. Ma'a annal malik la gharda lahu fihi aslan, beserta bahwa suhu raja itu tidak ada maksud baginya toe hamba bunoe, baginya raja padanya hamba sama sekali. Ada hana jeuet cit. Sabab hana geutueng manfaat dan hana geu-istikhdam. Maka apabila geurafak lé raja akan hijab antara raja dan antaranya hamba, dikatakan orang qad ahabbahu. Meunyoe bunoe di ateueh, innal malik yuhibbuhu, nyang bunoe di ateueh. Meunyoe nyang na geucok manfaat, ikheun lé ureuëng, innal malik yuhibbu, raja cinta ia akannya hamba. Meunyoe nyoe karena hana geucok manfaat, tetapi toe dan geubri kebebasan keluar masuk istana karena ada sifat yang terpuji, sehingga menjadi penyebab jih dekat dengan raja. Qad ahabbahu. Qad ahabbahu hana positif kan? Meunyoe jih innal malik yuhibbu, pakai inna lom. Wa idza iktasaba minal khisalil hamidati ma raba raf'al hijab yuqalu qad tawassala wa habbaba nafsahu ilal mulki. Dan apabila berusaha ianya hamba daripada perkara terpuji, barang yang menghendaki ia akan rafa' hijab, dikatakan orang, sungguh sampai ia hamba dan mempercintakan dirinya kepada raja. Ibunoe manfaat hana bak lamiet nyan. Cuma nyang na perkara-perkara yang terpuji. Dengan perkara yang terpuji yang na bak lamiet nyan bunoe, jipeubuet teuk sesuatu yang oleh raja geubri kebebasan. Nyan ka laén kalimat nyang teubiet bak babah ureuëng, nyan jih ka imita cara mangat toe droe deungon raja. Fa hubbullah lil abdi innama yakunu bil ma'na tsani la bi ma'nal awal. Maka cinta Allah bagi hamba hanya saja ada ianya cinta itu dengan makna yang kedua, kon dengan makna yang pertama. Meunyoe makna yang pertama bunoe intifa', ka mungkin Allah Taala han saban ngon raja. Raja boleh jadi geucok manfaat bak lamiet bunoe sehingga gobnyan cinta kepada lamiet. Meunyoe Allah Taala hana mungkin. Yang mungkin makna yang kedua, yaitu lamiet nyan mempunyai perkara-perkara yang terpuji sehingga layaklah lamiet bunoe dekat dengan raja. Jadi tanyoe untuk memperoleh Cinta Allah kepada geutanyoe, isikan dada tanyoe dengan perkara yang terpuji, supaya Allah geurafa' hijab. Dan biasanya sah tatamsilnya cinta Allah kepada hamba dengan makna kedua, dengan syarat bahwa bék didahului oleh paham gata akan masuk perubahan di ateuehnya Allah ketika tajaddud qurbi. Jeuet taboh contoh kedua, cinta Allah kepada hamba, tapi bék na terbayang lam pikiran geutanyoe bahwa Allah Taala nyan berubah hal geuh nyan. Watée sidroe hamba barokon hana toe, jinoe ka toe. Hana teujadi taghayur bak Allah ka lagée raja bunoe. Raja watée ka le ureuëng nyang geuh nyan cinta, mungkin power geuh nyan jiék. Allah Taala jih hana ék-ék treun ata nyan. Lagée that sabe, cuma untuk geupeuleumah mantong dengan contoh kedua bak geutanyoe kiban Allah cinta kepada hamba, apa karena ada manfaat. Lagée contoh bak raja bunoe, dia sebagai bodyguard ataupun tari seunang watée kalon, atau jeuet geumusyawarah, ataupun jeuet keu koki. Hana mungkin. Yang mungkin adalah makna yang kedua, tapi geugaréh lom. Bék terbayang lam pikiran geutanyoe, barokon Allah hana geuhayeue geulom sigohlom geucinta kepada hamba nyan. Dengan ka geucinta kepada hamba nyan, Allah meutamah hayeue. Fa innal habib huwal qarib minallah, wal qurbu minallah fil abdi min sifatil bahaim. Karena al-habib, ureuëng nyang ka geucintai oleh Allah, nyan keuh ureuëng nyan nyang toe daripada Allah, kon Allah geupeutoe droe dengan hamba. Qurbu minallah fil abdi min sifatil bahaim. Meunyoe toe daripada Allah pada hamba, Allah geujak peutoe droe, nyan sifeuet binatang, dan binatang buas dan syaitan. Dan berperangai dengan kemuliaan akhlak yang dianya makarimul akhlak itu akhlak ilahiyah, fahuwa qurbu bisifah, la bil makan. Maka dianya toe Allah dengan hamba, toe dengan sifat, bukan toe dengan tempat. Dan siman yang tidak ada iaman itu karib pada awai, maka jadi iaman itu karib dudoe. Maka sungguh berubah iaman. Tanyoe manusia awai hana toe ngon Allah dudoe toe, nyan terjadi taghayur. Tapi watée Allah geupeutoe droe dengan hamba, nyan kon qurbu bil makan. Jadi hana terjadi taghayur, sabab qurbu bil makan bunoe bak patok jih, dudoe ka bak patok nyoe ka tasé. Allah hana lagée nyan, sifat sagai. Faqad wa farubbama yudhannu bihadza, maka terkadang-kadang orang menyangka dengan ini makna toe na taghayur, watée ka karib, awai hana karib, dudoe karib, terjadi taghayur, sinan timbul dhan bahwa sungguh dekat tatkala tajaddud, artinya awai hana, dudoe baru na, maka sungguh berubahlah wasaf hamba dan Allah sekalian. Sama dua ju terjadi taghayur. Hana, meunyoe bak Allah qurbu wasfan kon makan, tapi meunyoe qurbu bak hamba qurbu makan. Jadi hana terjadi taghayur. Idz sara qariban ba'da allam yakun, pakon terjadi perubahan dalam anggapan ureuëng, karena jadi ia Allah itu dekat sesudah bahwa tidak ada ia Allah itu dekat. Awai hana toe, dudoe toe, teuntée ka meuiseuk, nyan nyang terbayang. Wa huwa muhalun, dianya taghayur itu mustahil pada hak Allah Taala. Karena taghayur ateueh Allah Taala mustahil. Ma pakri kiban? Keu Allah Taala kiban takheun nyang beutôi. Tetapi senantiasa Allah dalam sifat-sifat sempurna dan kebesaran. Nyan mantong takheun. Ala ma kana alaih fi azalil azal. Ateueh barang nyang na Allah dan ateueh barang pada azali. Azali-azali. Allah lagée that sabe, hana meusé-sé. Hana terjadi perubahan. Yang terjadi perubahan bak hamba. Hana terbuka ini kecuali dengan contoh pada qurbi di antara ashkhas. Meunyoe tapeugah toe, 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 toe ngon Allah, han deuh. Nyang ka lagée nyan meugawa-gawa mantong. Paléng-paléng jih geupeugah bék tabayang lé geutanyoe watée kheun toe Allah ngon geutanyoe, toe makaniyah. Cuma toe wasfiyah. Untuk terbuka jelas surah nyan payah kembali lom kepada contoh pada manusia. Fa inna syakhsaini qad yataqarabani bi taharrukihima jami'an. Karena dua orang kadang-kadang jadi dekat keduanya dengan berat bergerak keduanya sekalian. Awai 10 meter jiôh. Untuk toe gobnyan dua, boleh jadi bandua iseuk. Sijih iseuk, sinyoe iseuk. Ka saboh. Dan kadang-kadang adalah salah satu daripada keduanya itu tetap, maka bergeraklah yang lain. Sidroe bak sot iduek, nyang sidroe teuk sée. Jeuet cit. Maka hasillah qurbu dengan taghayur pada salah satu daripada keduanya, daripada tidak ada taghayur pada yang lain. Surah yang kedua berarti yang terjadi perubahan bak sidroe, nyang seuk, nyang duek tetap hana terjadi perubahan. Bahkan toe pada sifeuet nyan saat nyoe, contoh toe makaniyah. Bahkan toe pada sifeuet pula lagée nyan cit. Nyan saat nyoe dari segi makaniyah, dua surah, bandua iseuk, sidroe iseuk, sidroe hana. Berarti meunyoe bandua iseuk, bandua terjadi taghayur. Meunyoe nyang sidroe iseuk, sidroe hana, sidroe terjadi taghayur, sidroe hana taghayur. Nyan makaniyah, bak sifatiyah lagée nyan cit, bahkan dekat pada sifat pula seperti demikian. Boleh jadi terjadi taghayur bandua atau salah satu. Karena seorang murid menuntut dekat daripada derajat ustadznya pada sempurna ilmu dan kecantikannya ilmu. Padahai ustadz itu tetap pada sempurna ilmunya, tidak bergerak dengan turun kepada derajat muridnya. Padahal murid itu yang bergerak naik dari pihak jahil kepada tingginya ilmu. Maka senantiasa murid itu berkekalan dalam taghayur dan naik, sehingga bahwa mendekati ia akan ustadznya, padahai ustadz itu tetap tidak berubah. Murid nyang ingin lagée gurée, gurée ka tinggi iéleumé gobnyan. Murid baru bak phon, ingin beulagée gurée jih. Mangkang kan gurée geutrön glah, geupeubangai droe geuh ilée nak santeuk ngon murid, enteuk geuék sama-sama. Hana, gurée teutap bak sot, ka jeuet geubaca Mahli gobnyan. Di murid baru matan Takrib, mulang, mulang, ék glah, ék glah hingga santeuk ngon gurée. Gurée jeuet geubaca Mahli, ijih pih ka jeuet baca Mahli. Nyan contoh qurbu pada sifat yang bergerak hanya satu. Maka demikianlah sepatutnya dipahamkan naik seseorang hamba pada derajat dekat dengan Allah. Allah bak sot, karena sangat-sangat sempurna beuna. Hamba yang kekurangan, payah teuk ék kepada kesempurnaan supaya mangat dekat dengan Allah. Maka tiap-tiap jadi hamba itu lebih sempurna nisbah sifat dan lebih sempurna nisbah ilmu dan meliputi dengan hakikat pekerjaan dan menetapkan kekuatan pada melawan syaitan dan melawan keinginan dan menampakkan bersih daripada kehinaan. Jadi hamba itu dekat daripada derajat kamal dan penghabisan kamal itu bagi Allah, nyan hana peue ék keunan itu. Jadi meunyoe peureulée toe dengan Allah, yang pertama ilée sifeuet geutanyoe taperbaiki, ilmu beusempurna, segala sesuatu beutateupeue hakikat jih, dan lawan syaitan, lawan nafsu, pinah sifeuet-sifeuet nyang hina, baru jiék bak derajat kamal. Tapi kon muntaha, muntaha han meurumpok keu geutanyoe hamba. Sabab muntaha kamal itu milék bagi Allah. Bermula toe tiep-tiep sidroe ureuëng daripada Allah Taala dengan kadar kamalnya. Ékna kamal geutanyoe ék tacapai, dum nan toe. Tetapi kadang-kadang yaqduru, nyan meunyoe bak Allah Taala han santeuk. Karena muntaha kamal bak Allah, hamba nyoe paleng diék kepada derajat kamal mantong. Kembali kepada murid ngon guru bunoe. Meunyoe bak Allah kan han santeuk, tetapi kadang-kadang sangguplah seorang murid ateueh mendekatkan diri daripada gurunya dan ateueh menyamai guru. Meunyoe antara murid ngon guru jitem santeuk dan mujawazah, bisa jadi murid itu melewati guru. Tetapi demikian pada Allah Taala mustahil. Jadi meunyoe qurbu bak Allah han trok santeuk toe mantong, tapi meunyoe antara murid ngon guru bisa santeuk dan bisa melebihi. Pakon meunyoe bak Allah Taala mustahil? Karena pekerjaan tidak ada penghabisan bagi kamalnya Allah Taala. Dan tempuh seseorang hamba pada derajat kamal itu ada penghabisan. Manusia nyoe jiék kepada kesempurnaan na titik penghabisan, titik finish, na titik finish. Dan tidak sampai hamba kecuali kepada satu batas yang telah difinishkan. Batas difinishkan. Jadi, hamba Allah nyoe teukeudi yakin that gobnyan geuneuk peutoe droe keupada Allah, tapi ingat, finishingnya ada, tidak boleh lewat. Tapi menyamai dengan guru itu enggak ada finishing, bahkan boleh sama, boleh lewat. Fala matma'a lahu fil musawah, maka meunyoe untuk dengan Allah tidak ada jalan loba bagi hamba pada menyamai kesempurnaan Allah pada derajat hampir. Tatafawatu tafawutan la nihayata lahu aidan. Leubeh kureueng toe deungon Allah akan sebagai leubeh kureueng nyang hana batas pula. Li ajli intifa'in nihayah an dzalikal kamal, karena hana penghabisan daripada demikian kesempurnaan Allah. Nyata hana titik ho talét mah. Meunyoe nyang na titik jeuet talét. Maka ketika itu, cinta Allah bagi hamba itu peutoenya hamba daripada dirinya Allah. Mendafa ia akan segala kebimbangan dan kemaksiatan daripadanya, dan mensucikan batinnya daripada segala kotoran dunia, dan terafa hijab daripada hatinya, sehingga melihat ia akannya Allah seolah-olah seseorang itu melihat Allah dengan hatinya. Dicok kesimpulan dari contoh-contoh nyang ka na di likot, Allah cinta kepada hamba nyan peue makna? Hamba nyang ka seb syarat bunoe geupeutoe lé Allah kepada droe geuh, dengan arti gobnyan hana lé geupeubuet nyang hana-hana bermanfaat. Syawaghil dan maasi hana lé, nyan watée ka toe. Nyan keuh makna hideh kuntu sam'uhu. Kan Allah geuduek bak pendengaran dan penglihatan. Terdafa syawaghil, ureuëng nyang ka geucinta lé Allah, geupeutoe ureuëng nyan kepada Allah, hana lé buet-buet nyang hana bermanfaat, maksiat, dan hati bersih daripada kotoran dunia, dan terafa hijab daripada hati, sehingga deuhlah Allah ngon mata hati. Adapun cinta hamba bagi Allah, meugisa lom ata that, mailuhu ila darki hadzal kamali. Condrong hati seseorang hamba kepada memperoleh ini kesempurnaan. Beutrok bak kesempurnaan bunoe hingga deuh Allah ngon mata hati, nyan cinta Allah, cinta hamba bagi Allah. Alladzi huwa muflisun anhu, yang dianya hamba itu masih muflis daripadanya ini kesempurnaan, goh na. Ingin beuna, faqid lahu, tidak memperoleh baginya kesempurnaan. Maka hana mustahil rindu hamba kepada barang nyang hana iperoleh lom ia, hamba akannya barang. Sesuatu yang tainginkan tapi gohlom taperoleh teuntée meuheuet. Wa idza adraka, bunoe ingin hana lom na, meuheuet that apabila memperdapat ia hamba daripadanya kamal akan sesuatu, meurumpok beuôk mantong, yaltazzu bihi, merasa lazat ia dengannya sesuatu. Nyan meunyoe bak geutanyoe hamba. Rindu dan cinta dengan ini makna itu mustahil di hati Allah Ta'ala. Sabab meunyoe ka na mailu-mailu, jeuet bak Allah Ta'ala. Meunyoe cinta hamba kepada Allah, jeuet dengan makna nyang lagée nyan, tapi bak Allah kepada hamba, jeuet. Maka teukeudi gata kheun atau gata tanyong, cinta Allah bagi hamba itu pekerjaan yang seuleubôh dengan apa dikenal oleh hamba akan seseorang hamba, hamba itu kekasih Allah. Allah cinta kepada hamba nyan kan hana jelas. Sabab meunyoe makna lagée geuboh-boh mailu-mailu, hanjeuet bak Allah. Kiban taturi lé geutanyoe sidroe-droe ureuëng geucinta oleh, tatanda ureuëng nyan Habibullah, geucinta lé Allah. Maka lôn jaweueb, diambil dalilkan di ateueh ureuëng cinta lé Allah dengan beberapa tandanya. Dan sungguh bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza ahabballah abdan ibtalahu." Apabila geucinta lé Allah sidroe-droe hamba, geutes, ya Allah akannya, geubri bala, tameu'ue ikat tikoi. Ya. Pulang, di tatagun bu, matana am. Rhot pingan-pingan meulungkok di ateueh tanoh. Ateueh ai manok lom rhot. Nyan tanda ureuëng geucinta oleh Allah. Nah, meunyoe tajak u blang gét padé, taneuk pajoh bu, na pat tamah lom. Nyan hana lom. Nyan ka na meukeulimeh mantong cinta ka geutes. Maka apabila geucinta ia Allah akan hamba, akan cinta yang tingkat tinggi, iqtana, geupeugah fitnah macam-macam. Jih bunoe meunyoe ibtala hana brat. Nyoe brat. Terfitnah. Nyoe ka brat that geucinta, nyan ka geusimpan, teuntée hana lé geutés. Bak uram bunoe geutés, ka lulus, ka geukeubah. Hai kekasih kan geuculok lam kaca peunan nyan, putôh beusoe, nyoe kan? Hai ka jeuet keu mahbub. Bunoe lheueh geutés lulus, geusimpan laju lam putôh beusoe. Peue atra iqtanahu, qala lam yatruk lahu ahlan wala malan. Hana lé geutinggai bagi nyan akan ahli dan hana harta. Aneuk peurumoh iplueng laju. Cok i gob peuplueng. Nyan kekasih Allah. Harta pih cu i gob. Adakala geuilham lam até gobnyan untuk meuseudeukah. Peurumoh pih meunan ka jak aju uroe ka mita agam laén, ilôn ka geucinta lé Allah. Cinta ngon Allah. Nyan dalil Allah cinta bagi hamba. Maka meunyoe lagée nyan neupeugah lé Nabi, nyoe bunoe haba Nabi kan? Hadis bunoe. Nyoe haba Imam Ghazali. Meunyoe lagée nyan asoe lam hadis, meunyoe ka geucinta ibtala, meunyoe ka jiék amper iqtana, mana iqtana hana lé harta dan aneuk dan peurumoh, tanda cinta Allah bagi hamba, bahwa geupeukleut ia Allah akan hamba daripada selainnya Allah, dan geupeupadé antaranya hamba dan antara lainnya Allah. Rupanya cemburu that Allah Taala. Meunyoe ka geucok sidroe-droe hamba keu kekasih gobnyan, nyan hanjeuet jih jigaséh lé ureuëng laén dan jih gaséh keu ureuëng laén. Na kalimat kan? "La ahada aghyaru minallah." Tidak seorang pun yang lebih cemburu daripada Allah. Cemburu gobnyan lagée nyan. Meunyoe ureuëng nyang ka jeuet keu habib gobnyan, nyan hanjeuet keu habib gob dan hanjeuet keu mahbub gob. Koh mandum. Orang bertanya bagi Isa alaihissalam, "Ngapain enggak kamu beli keledai? Maka kamu hidup akannya." Meunyoe jinoe Honda, pakai teungku unjak tapak banyak, na bloe Honda, Honda grek saboh. Maka menjawab ia, "Ana a'azzu 'alallah min an yus'aghilani an nafsihi bihimarin." Lôn sangat mulia di sisi Allah daripada bahwa jipeubimbang akan lôn dari dirinya Allah dengan keledai. Lalu untuk umpama Honda ka kuto tak arah, habéh minyeuk ka tak boh minyeuk lé. Ka hana gét ijak lé, servis lé. Itu seb ngon Allah Taala. Sabab meunyoe ka toe deungon Allah Taala, nyang peulaén na mandum meusti gob ijak ngon Honda trok 15 minét, ingat nyan saboh langkah kan? Hai aulia, ureuëng nyang ka toe ngon Allah, donya nyoe saboh langkah. Seumayang warab keudroe keudeh. Nyang hék teuh na ureuëng peugah-peugah droe geuh nyan. Rumoh peugah seumayang warab. Nyoe ubé buet na, sehingga hana lé peureulée keulidée. Dan dalam satu hadis, apabila Allah neucinta sidroe-droe hamba, neucoba, maka jika sabar ia, neupiléh ia Allah akannya. Maka jika ridha ia, neuridha, istafa, piléh cit nyang wateuh nyan lom. Jadi, lhée boh tes meunyoe inan. Ibtala phon lewat, ijtaba. Óh lheueh nyan kheun saba, ridha, baru istafa. Kheun sebagian ulama, apabila gata kalon droe gata, gata cinta akan Allah, dan gata kalon Allah geucoba, ia Allah akan gata. Fa'lam annahu yuridu yusafika. Yakinlah olehmu, sesungguh Allah merencana membersih ia akan kamu. Geutanyoe watée ka tabeuet-beuet likot kheun kana ta'rif cinta kepada Allah, bak tapeunyum-peunyum, geutanyoe kana nyan rasa cinta geutanyoe kepada Allah. Ho nyang tatajô musibah sabe. Nyan yakinlah geutanyoe teungoh geupeugleh lé Allah Taala untuk benar-benar cinta kepada Allah. Peue keu pangkai geutanyoe? Sabar. Jiék glah, ijtabahu. Saboh glah teuk, radhiya. Baru istafahu. Nyoe ka nyan geutanyoe, uban ibtalahu, wét laju likot lom. Gisa bak nol lom, bak kilometer nol geude usabang gisa. Han ék-ék glah. Kheun sebahagian muridin bagi gurunya, ureuëng nyang menempuh jalan mendekatkan diri kepada Allah, nyang gurée ureuëng nyan aulia biasa. Peue tanyong bak gurée? "Qad tunaitu bi syai'in minal mahabbah." Lôn, hai Abu, sang-sang kana lam até lôn cinta kepada Allah. Nyang keu murid, bak gurée nyang beutôi-beutôi gurée. Tanyoe kon gurée gadungan. Laén bitan. Meunan keuh, kan? Ya, peugah teuk perasaan gobnyan cinta kepada Allah. Kheun lé gurée, "Ya bunayya, hal ibtalaka bimahbubin siwahu?" Meunyoe gata tapeugah lam até gata ka na rasa cinta kepada Allah, lôn tanyong bak gata, na pernah geucuba lé Allah lam até gata untuk cinta kepada kon Allah? Maka gata piléh di ateueh selain Allah akan dianya Allah? Nyan gohlom. Man lôn ka cinta kepada Allah. Man na geucuba geupeucinta ho laén nyang tatinggai nyan tawét keudeh cinta kepada Allah? Gohlom. Fala tatma' fil mahabbah. Piôh aneuk keuh. Bék loba gata pada cinta kepada Allah. Sangat jauh masih. Nyan keuh keunan lam tarekat geutanyoe nyan, apabila na datang sesuatu han geubi peugah bak ureuëng laén. Idukong laju, oh man, droeneuh ka trok, ikei gohlom. Magrur. Pi meunyoe bak guru, hanjeuet sagai. Peugah nyan ka trok. Na cara tanyong. Nyoe bak ngon ka ipeugah ju, oh mai droeneuh. Barô 10 uroe na sulok ka trok, droe ka lhée goe ka hana meurumpok teupeu lom. Udeb apé lam ija putéh, pane teuma. Fa innahu la yu'tiha 'abdan hatta yablugh. Karena Allah tidak memberi ia akan mahabbah akan seseorang hamba sehingga mencoba ianya Allah akannya. Ha, meunyoe gohlom na cobaan nyan kon piôh keudeh keuh. Dan sungguh berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila geucinta oleh Allah akan sidroe hamba, menjadi ia Allah baginya hamba akan orang memberi pelajaran daripada dirinya sendiri dan orang yang menghardik daripada hatinya, yang memerintah ia akannya dan melarang ia akannya. Nyang dalam hadis nyoe Nabi neupeugah, keu tanda sidroe-droe ureuëng ka geucinta lé Allah, nyan hana payah gob bi naseuhat. Droe keudroe sanggob geunaseuhati, droe keudroe sanggob geujaga untuk melaksanakan perintah dan meninggalkan segala larangan. Dan sungguh neukheun lé Allah Taala apabila geukheun ianya Nabi, apabila neukheundak lé Allah deungon sidroe-droe hamba akan keubaikan, geupeudeuh lé Allah akan hamba deungon aib dirinya. Itu nyang biasa kan, sente bak jaroe teuh, droe hantom talo, ateueh gob. Nyan meunyoe ureuëng ka geuneuk iradah keubaikan, geupeugisa sente nyan sigoe-goe ateueh droe. Fa akhassu alamati, bermula yang paling khusus tandanya cinta Allah kepada hamba, itu cintanya hamba baginya Allah. Ka lom. Teuh dali nyang leubeh paih that lom Allah cinta kepada geutanyoe. Tanyong ju bak droe tanyoe, na cinta kepada Allah. Maka itu, cinta kita kepada Allah menunjuki di ateueh cinta Allah bagi kita. Dan adapun perbuatan yang menunjuki di ateueh keadaannya perbuatan itu mahbub, jibunoe diri hamba geucinta lé Allah. Perbuatan hamba geucinta lé Allah teuh tanda buet-buet tanyoe nyan galak Allah. Maka dianya tanda bahwa neuurus oleh Allah Taala urusan hamba, zahirnya dan batinnya, sir dan jihar. Di mandum geukoordinir oleh Allah Taala, zahir batin. Fayakunu huwal musyir alaih wal mudabbir. Maka adalah Allah itu yang mengisyarahkan atasnya hamba dan yang mengatur bagi urusan dan yang menghias bagi akhlaknya hamba dan yang memakai bagi segala jawarehnya hamba. Dan Allah yang membetulkan bagi zahir dan batinnya, dan Allah yang menjadikan cita-citanya akan cita-cita yang satu. Dan Allah yang membencikan bagi dunia dalam hatinya seseorang yang ka geucinta lé Allah. Dan yang peukleuet baginya hamba daripada lainnya Allah. Dan peujinak baginya hamba dengan lazat munajah dalam kesunyiannya. Dan Allah yang membuka ianya Allah bagi hamba daripada hijab antaranya hamba dan antara makrifahnya Allah. Nyan buet nyan itu nyoe hamba nyan ka geucintai lé Allah. Jadi seluruh urusan zahir batin geuuroh lé Allah, sehingga Allah ureuëng bi kode, komando, mudabbir, muzayyin, musta'mil, musaddid, dan geupeubenci dunia lam até. Geupeujinak dengan lazat munajah Allah watée sidroe. Geubuka hijab antara hamba dan makrifah. Maka ini dan contohnya ini, itulah tanda-tanda cinta Allah bagi hamba. Maka hendak kami sebut sekarang akan beberapa tanda cinta hamba bagi Allah. Karenanya, cinta hamba bagi Allah pula ada beberapa tanda. Tanda cinta Allah bagi hamba, Nyan jeuet keu tanda cinta Allah bagi, ya tabunoe di. Na ka bak hamba nyoe cinta kepada Allah, meunyoe ka na berarti Allah pula cinta kepada hamba. Wallahu a'lam. Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Demikian telah kita ikuti bersama pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Sampai jumpa pada episode berikutnya. Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah.